ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, dai ni 2017 ni, May shata 6 ya, shala ta 11 manap shiga ni hpe, ngai Shi Nhkum Ja Sin hte rau, ngai Shi Nra Ingraw kaw nna hti shana sa wa na ga ai. United Nations Population Fund Hpung ni, yuptung jahpan hte seng nna KBC rung de sa du ai shiga, Myen mung a shuk shanut nga ai yuptung jahpan hte seng nna, saw sagawn hkawm nga ai United Nations Population Fund, UNEPA Hpung na, Mrs Sarah Clark Hpung ni gaw, May shata 4 ya shani, Jinghpaw Wunpawng Hkalo Hpung Ginjaw KBC rung de sa du nhtawm, ningbaw amu madu, jap hpa-awn ni hte rau hkrum tsup ai lam nga ai hpe, KBC mu na kyit hkai shiga hta tang madun da ai hpe chye lu ga ai. Ya na zawn, UNEPA sa du ai aten, KBC kawn tang madun da ai hta, 2014 ning Myen mung yuptung jahpan hta ai shaloi, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe amyu 12 masat da ya nna, jahpan bang shangun ai hpe n hkap la lu ai lam, 37 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaba gaw, Kachin ngu ai hta, myu baw sang yawng shang lawm ai hku nna sha hkap la ai lam, 2014 shaning na yuptung jahpan gaw, Myen mung ting na myit hkrum lam hpe shabra kau ya ai re majaw, တို့တာဝန်အရေးသုံးပါး kaw lawm ai, တိုင်းရင်းသားစည်းလုံးညီညွတ်ရေး ngu ai pandung hte sep kawp nhtan shai ai lam tsun nhtang dat ai hpe mung chye lu ga ai. Ndai United Nations Population Fund Hpung ni gaw, 2014 ni, Myen mung yuptung jahpan nau shuk shanut mat nna, tara shang ndau n lu mat ai majaw, kata lam bai sawk sagawn ai wuhpung ni re hpe, KBC mu na shiga kaw na matut chye lu ga ai. 2014 shaning na, Myen asuya a yuptung jahpan hte seng nna, ညီညွတ်သောတိုင်းရင်းသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ UNDO hte, 1990 လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့ MPU na dakasa salang ni mung, 2014 shaning kaw hta la lu ai yuptung jahpan gaw, 2008 shaning kaw hta la lu ai yuptung jahpan hta wan kru daram yawm wa ai majaw, 2008 ning gaw da tara hpe ningnan bai galai ka jahkrat na matu, tara jawat amu hpaw hkyen nga ai hpe mung chye lu ga ai. Kutkai Muklung hta tara n hta nga ai hpuntaw mawdaw kaba lahkawng lu rim ai shiga. Kachin Sub-State Kutkai Muklung kaw tara n hta nga ai Patau hpuntaw nna lai wa ai leng 12 mawdaw kaba lahkawng hpe May shata 5 ya jahpawt daw maga lu rim ai lam chye lu ai. Ahkun Hkangse rung na Tat Htung Awng kawn DVB shisawng ni hpe tsun ai hta, shiga lu ai majaw Muklung na palik rung hte Muklung uphkang rung ni pawng hpawt nna, Kutkai Muklung Manping mare kaw shana tup mawdaw ni pat dat hpaw dat rai nna jep ai majaw, dai mawdaw la lahkawng hpe rim la lu ai lam tsun ai. Ya lu rim da ai mawdaw kaba lahkawng hte masha lahkawng hpe gaw palik dap du yang she matut jep joi na lam, mawdaw madu hpun madu ni hpe mung matut jep sagawn nna, rim ahkyak la sa wa na re nga nna Tat Htung Awng matut tsun ai. Myu Sha Online karum hpung ni, Pa Jau Shit Yang hpyen yen dabang de sa du karum ai shiga. Pa Jau Shit Yang hpyen yen dabang de, Myu Sha Online karum hpung ni gaw May shata 5 ya shani, hpyen yen nta gaw gap la na matu, hpri zut pa 400 hte nawku jawng gaw gap ai kaw jai lang na matu, Miwa gumhpraw yawn 5,000 sa du karum jaw ai lam, Myu Sha Online karum hpung na salang langai ya na zawn shana wa ai. Myu Sha Online karum hpung a yaw shada ai lam hpe, dai karum ningtum hpung na shayi sha langai ya na zawn tsun dan ai. Ndai Myu Sha Online karum hpung a yaw shada ai lam nambat langai gaw, anhte majan tsinyam tsindam hkrum taw nga ai majan a majaw, de a jam jau hkrum taw nga anhte myu sha ni hpe, anhte a sai daw sai chyen ni hpe, karum lakawn lanawn sa wa lu na matu shawng nna nambat langai yaw shada ai rai nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, ndai hku anhte myu sha ni hpe grau nna shada da, karum shingtau ai, mayu ai, myit jasat grau nna, law jat wa na matu ngu na nambat lahkawng yaw shada ai rai nga ai. Dai ngu na, tinang hta byin mai ai atsam, byin mai ai ladat hte, ndai jam jau hkrum nga ai Wunpawng amyu sha ni a yawng hpe ya, chyu sharam ni hku nna, pawngba karum sa wa lu na matu ngu na nambat masum hku nna, yaw shada let anhte ndai Myu Sha Online karum hpung hpe hpaw ninghtan da ai hku rai nga ai, grai chyeju kaba sai. Myu Sha Online karum ningtum hpung na, myit rum manaw manang marai jahku mung, May shata 5 ya shani kaw nna, laban bat ni tup, Shit Yang hpyen yen dabang kaw tatut bungli ap nawng karum sa wa na re lam. Ya aten hta tsin-yam hkrum sha nga ai anhte a saidaw saijen ni hpe tinang dang di ai daram, alu jaw karum shingtau lu na matu, Miwa gumsam mungdan Sakhung Mungdaw ting na ramma ni hte bawngban jahkrup la nhtawm, Myu Sha Online karum ningtun hpung hpe 2016 ning July shata praw 1 ya shani kaw nna hpaw hpang ai re hpe shi sawk Aja Sen tang madun da ai. IS Muslim ni a social media hkan sawk rim na matu, Europol kawn EU mungdan ni hpe karum hpyi ai shiga. IS Muslim n chun shanang hpung ni kawn social media sung lam nhtawm, IS hpung ni a propaganda hkalem hkalau galaw ai lam, alu lahkawn shinggyin ai lam ni hpe hkan sawk rim na matu, EU balik pawng hpawm hpung, Europol kawn EU hpung shang mungdan ni a balik dap ni hpe karum hpyi da ai lam AFP shiga kaw na chye lu ai. Belgian, Greece, Poland, Portuguese hte American asuya balik ni kawn sawk sagawn lu ai hta lai wa sai bat lahkawng laman online media hku nna pru wa ai IS ni a propaganda shiga mun hkawng daram sawk jep lu ai re. Online shiga npawt lu sawk sagawn tim, tatut masha hkan sawk rim na matu, EU mungdan ni yawng ta hkindun sa wa ra ai lam, Europol na balik du kaba langai shi sawk ni hpe tsun da ai. IS Muslim n chun shanang hpung ni gaw social media sung lang nna, mungkan mungdan shagu kaw tsam bra nga ai Muslim n chun shanang masha ni hpe kahkying gumdin ai lam, ramma shayi shadang ni hpe IS majan shanglawm na matu masu hkalem ai lam, ja gumhpraw lahkawn shinggyin ai lam hte tinang du nga ai mungdan ni gaw kasu kabrawng manghkang shabyin na matu sung lang nga ai re ai hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Gaw gap nga ding yang re, subway hkrang leng nhkun gyi ru mat ai shiga. Miwa gumsam mungdan, Jeju Hawng ginwang kaw May shata 2 ya shani, gaw gap nga ding yang re, subway hkrang leng nhkun gyi kaput wa ai majaw, masha marai 12 si sum mat nna, marai 12 hkala hkrum mat ai lam, BBC shiga kaw na chye lu ga ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, hkala hkrum ai masha yawng gaw, gaw gap bungli galaw nga ai masha ni re. Hkala sawng ai masha ni mung lawm ai lam, nhkun kata masha nkau naw chyat rawng nga ai re majaw, hkye moi hpung ni gawn, matut manoi bungli naw shang nga ai hte, ya ten seng ngang ai ni gawn, gaw gap bungli madu ni hpe jep joi nga ai lam chye lu ga ai. Spain mungdan gaw chemical jakrung kapaw ai majaw, masha marai 37 hkala hkrum ai shiga. Spain mungdan gaw chemical recycle galaw ai jakrung langai kapaw wa ai majaw, masha yawm htum marai 37 hkala hkrum mat ai lam, AFP shiga kaw na chye lu ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, Spain mungdan a mare daju, Madrid muklum a Sinpraw Dinghta daw hte teng 10 matsat daram tsan ai Arganda del Rey mare na, chemical tsi recycle galaw ai, ri hkawm sa jakrung gaw, May shata 4 ya shani laja lana kapaw wa ai majaw, jakrung wang hkru mat ai hte, wang hkut achang mawng ku mat ai re. Ya aten masha marai 37 hkala hkrum mat ai hta, marai masum gaw grai hkala sawng ai lam tang madun da ma ai. Arganda del Rey mare hkye moi hpung ni tsun ai hta, jakrung kapaw ai majaw, mita 500 daram tsan ai dum nta na hkuwat pat chyinghka ni ga ayai mat ai re. Ya aten seng ai ni kawn makau grup yin na hpaji jawng manga hpe gan pat tawn ai sha n-ga, mita 500 daram grup yin nga ai mung masha ni hpe tinang dum nta hkuwat chyinghka ni chyip hkra pat tawn da na hte, shinggan de majoi n pru prang hkawm na matu tsun sadi jaw da ai lam nga ai. Ri hkawm sa chemical jakrung gaw sung lang ngut sai chemical hpan amyu myu zing mahkawn tawn ai sha, shara rai nhtawm, chemical ni hpe bai sung lang na matu, recycle galaw shapraw ai jakrung kaba re. Ya na zawn kapaw wa ai majaw, masha law law hkala hkrum mat ai rai tim, hkala hkrum ai masha ni gaw wang hkru galik hkrum mat ai rai nna, seng ang ai ni nbung nsa kaw chemical dat kayau lawm ai lam nga n nga jep yu ai shaloi, ya aten du hkra hpa n tsang ra ai lam shi sawk ni tang madun da ai hpe chye lu ai. Somalia hkrunlam hkringmang nga mawdaw hpe Islamic kasu kabrawng hpung na mawdaw shadu nna, Somalia shimlam dap ni gap gasat kau ai shiga. Somalia mungdan hkrunlam hkringmang nga mawdaw hpe Somalia asuya hpyen hpung ni Islamic kasu kabrawng hpung na mawdaw shadu nna gap gasat dat ai majaw, hkringmang daju wa asak si sum mat ai lam, Reuters shiga kaw na chye lu ga ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, Somalia mungdan na mare daju, Mogadishu muklum na, gumsam magam rung makau kaw shimlam jahkrat nga ai Somalia asuya hpyen la ni gaw, Somalia asuya hkrunlam hkringmang, Abes Abdullahi Sheikh asak 31 ning a mawdaw hpe Islamic kasu kabrawng hpung ni a mawdaw shadu nna gap gasat dat ai hta, hkringmang daju wa dai shara kaw nan asak si sum mat ai re. Bai balik du kaba Nu Hassan kawn raita 10 sawk ni hpe tsun dan ai hta, shimlam balik ni gawn ginra kawan hkawm ai aten, mawdaw langai lam pat shingdang taw ai majaw, nsen nhten nna gap gasat dat ai re nga nna tsun ai hpe mung, tang madun da ma ai. Ya na zawn hkringmang Abed si sum ai mabyin manghkang a majaw, Ethiopia mungdan kaw du nga ai Somalia gumsam magam Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo gaw hkringmang Abed a makoi mayang lamang wa shanglawm na matu bungli masing hpe shagip kau nhtawm, bai nhtang wa hkyen nga ai hte, mungdan shimlam hkringmang hpe mabyin manghkang lawan jep sagawn nhtawm, shut ai masha hpe ari jaw na matu matsun da ai lam nga ai. Somalia mungdan gaw 1991 shani gumsam magam Siad Barre gumsam aya kaw nna gumlang kau hkrum ai hpang, mung dinghku majan byin wa ai sha n-ga, Al-Qaeda Muslim N Chyun Shanang Hpung hte gindun ai Al-Shabaab kasu kabrawng hpung ni mung, mungdan kata dingsa gasat kasu kabrawng manghkang shabyin nga ding yang re hpe mung, chye lu ga ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.